Aziya saiyum de, só kelasot takkéñ fiyazor 3 lombóror vidiyo saiyum. Fori sai, te bemiya cágirit fon ókkole, ha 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 ha. Ha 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 mani ha ha gorí añcce. Siyaji, ela siyaji hoór. Howdy, oi, Maula Wing. Piyauda mende, Maula Winge hoiyé de nan sóiyi. Atta cu mobalu. Niyác loi no fariyóre, niyác fet bórai no fariyóre. Loi no fari te tuwa dhabe mori giyé de. Pengkuye mokor óta beme gurdi lakíleyo. Potomaro cúruttún ek lombórot ye poga fanir uore legu batac long nira. Fanir uore batac zoli zaiboi. Lete ma batacor bútore círe asé de oksijen degu. Oksijen ókkol zodi long ing, long ing mani óile zolile. Ling ne teda. Ling ne teda mani óile ki óibo? For óibo. Oksijen kuntú aró oksijen furai zaiyóre mítha óigile oin ókkol te tuwa yá dhabo. Nifi giyói de, mori giyói de. Malapiu, malapiu hoódde. Oksijen sudagayo, oksijen hoódde nan. Ba pale siyaji ki? Oksijen hoódde nan ki siyaji? Malapiu fusar gorédde. Ala siyaji hoór. Hé, dilotho tibi fitin de. Eddur zanon sa. Ke hén toile. Te piyo ba o me. Abar hoi. Tici titowa dui janola, janola januar ókkol atte cinai ong. Jan ókkol tákibolla buli, zinda tákibolla buli. Cungni yare niyác lode, de tamiyo pokwe ek kisimor ges. Di degu e gesore tibin duiga gas ókkole tupi ja dakwe nelai dide. Oksijen ges inore gas ókkole nelai dide. Dajong hétolla buli. Tito tibin dui gasor far ókkol, gas ókkol tupua ong bari aiye fan, beca fan. Piuzu piu ton jaya mi. Sa sida guri fala foribo, gas ókkol tula foribo. Te bidu cágir tuainor kudainle nize bazaiyo. Pawin sa jaya me, pawinti guri laga foribo gas ókkol. Te bemiya cágir tuain ókkole hoór. Hauke siyaji, oi siyaji. Saja ba mecin, añára ki goríyum, gas ókkol lagaiyum. Mangla Wing, ela Mangla Wing e hoór. Cindo imale, añár górot saita babi lagaiyí. Malapiu, malapiu hoór. Ba pin saidale ki gas lagaiyó de, Kula Wing? Kula Wing ki gas lagaiyó de, malapiu fusar gorédde. Mangla Wing e hoódde, yá bin, ker gas ókkol lagaiyí. Mazebbe, mazebbe hoór. Hé La Wing, hé La Wing, siyaji se headmaster muntun. Manno yá buno. Bonno dis no, ma siyajir muntun añáráre bonno dis no, en hoiyé. Siyaji, ala siyaji hoódde, e, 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 miya bin gale, ker gaso, attún ca dhabe, estemalot gole, se pele uinde daba miyadi gole, ker gasini. Uyen dui thema baganor bútore saita de lagai raikké de miyakin dui sule ker gas ókkol, ker kuñço ókkol, e matteng. Tempu ji dekue dami asé. E matteng mani beci dami asé hoódde. Ker gas ókkol, ker kuñço ókkol. Te bemiya cágir tuainde hoódde, hoke ba siyaji, oi siyaji. Ibá lekké dé óilde nesse yazu nom pain. Nesse yazu nom pain mani óilde ya 40 bosór age lekké dé. Lekóiye óilde Zeseya, kaháni lekóiye óilde Kumiensa hoóde íte. Cúruttu loti saité mone hoilé sait faribá. Vidiyo sokol asó, cúruttu loti beggín asé. Uggúa uggúa, uggúa uggúa zendarattú lage, student fuain asé, ar ítarattún beca beci zorurot óibo. Ibá sailé beca beci faida faiba. Ar page ore like, follow di rakíba.